Tiɛl ku panda cieŋ në piɔ̈ndu, ku nyiɛɛi ku ciɛɛŋ tiɛl bï liu në Jɔŋlei. Kɔc kuɔ jiël ku panda cieŋ në piɔ̈ndu, ku nyiɛɛi ku atëdhoŋ bï liu në Jɔŋlei. Bï cïn Bor ku Tuic, ku Duken në ciɛɛr ka tääu. Ku yen kënë, ë kɔc kɛ̈k paan yï lɔ cä bɔ̈, kë cï acɔl Jɔk. Acï bɛ̈n abï kërë wɔ jɔt Jɔk, my brother. Thank you so much for coming. Ku jɔ ya mɛn, ye cï kɔc jɔt baai tën. Ye raan ye paan cï kɛ̈k ŋɛ̈ŋ arëët. A very small boy at the age of 11 years. Ku yen ë super talented, the last born. Ku yen ë kek dït acɔl Doctor Dave. Doctor Dave cï bɛ̈n atɔ̈ kërë wɔ. Ku jɔ ya cuëk kuɔ. Kɔc ke baai tën, cuëk kuɔ ëbɛ̈n. Kamaan kuɔ, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, cän, cïk bɛ̈n, ku cïk mat kërë wɔ në ye köölë. So feel As we continue for recognition, our visiting artists, our guest artists, ke ye köölë, ku wɔ tɔ̈ the superstar bita hip hop, ke mɛn, diɛt ke tueŋ arëët. Dhok Abir, King D, my brother, thank you so much for coming. Yïn cï ku lor. Ku jɔ artist ëbɛ̈n, and Jonglei Artist Union, ku and Jibau, we cuk ke lor ëbɛ̈n. Time bï rɔt bɛ̈n ala bï wek lor each individually, ku bï rin kuɔn bï kek. Ku cït në DJ Koi be ready and give us Lona Chol Magor. Lona Chol Magor, my brother, please come. Hey, the chairman, but the dear, you cool, but go be here, go be here, go be here. All right. My queen, acï bɛ̈n, as Lona Chol Magor prepares to come. Ke wɔ cï our queen acï bɛ̈n, the queen of charity, 2021, 2022. Atɔ̈ kërë wɔ, sir, you're welcome. Miss Charity. All right, ladies and gentlemen, wala tueŋ, Lona Chol Magor ni ka bï bɛ̈n. Luɔi prepare, ladies and gentlemen, ë diɛɛr në ye köölë, yen abï wɔ diɛɛr. Ku man ben a diɛɛr kënë, we should always prepare for the dance. Ku dancers kia atɔ̈ ye köölë. All right. Yeah, Lona Chol Magor ni ka bɔ̈. Ku wɔ bï diɛɛr ëbɛ̈n, artist tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n abï lui perform. And don't forget, warning surprises of the day. I'm going to surprise you with some legendary artists of tonight. Wɔ bï rɔt overnight kënë yen aye bɛ̈ny de T640 ye bɛ̈ny ye nur atɔ̈. Ɔmɔ ye connection. So ka cï raan bï jal, wɔ bï rur ke wɔ diɛɛr. It's going to be a great dance. And remember, legend Ŋar Jök atɔ̈ kërë wɔ. Rin kɔ̈k aa tɔ̈ cak kek tïŋ. Wala rin ke jam rin, ka ka tɔ̈ diɛɛr rin. DJ. Rin jalo yi dun de yi dun ya. Mister DJ, go, go. dït kë thol. Yale mama daŋ in ku ŋö dït tol. Na yï puɔ̈ny anɔk yïn ba cɔl cɔl pol. Aba kɔc piny ku jɔl kɔc. Ku jɔl nyan ɛn bï cɔl anyar yɔl. Aba nyany të thiök cï bï lɔ malual caat. Wun ku bï cɔl cɔl piɛlic. Yïn ba piɛth cï man ë raan piɛlic. Yïn cï man ë raan piɛlic, ka piɛth cï röt gök cït ke daal nhial ë ŋa, ku ba yöŋ ba yï biɔɔk, acï bï kuc ku thën nyan ma aba kuɔt, ca dɔŋ pɔ̈r wäärdu, nyan ë mama lë, yeah. Nyan ë ma ke nyic cï rïï ke kɔɔr ke buk ba kɔc la. Ku na bɛ̈r ya piɛŋ yï kɔc laar jɔŋ nɔm, yïn ba laŋ Gäräŋ Anyuɛt. Na piɛŋ kë bä nyïïn yï kɔc bï wï dɔk tiɔp, aŋö bɛ̈n ë dɔk tiɔp, kïn bä guɔ̈p dɔm rït. Jɔk, lɔr mɔ ke kekin. Ënë na cï ŋɛk ke bä röt tuɔɔc ë piny nɔm, ke yïn ë cɔl yïn. Ya. Cie bï miɔɔc, nyan ë kɔn ë bɛ̈ɛ̈r lual, ke nïïm rïïn, guɔ̈p akɔn ma nyaar ke ke bɛ̈ny, ë ca muɔ̈ɔ̈th. Ku dual duɔ̈n, röm nyɔk, wär ë cuëëc, ku dual duɔ̈n. Yen na tɛ̈ny abɔ̈ ku bä röt tuɔɔc randa, yen kë kan cï ɣɛn ala ye nyɔt kuc, ke yïn le ke cïn nu. Ale wëë wɛ̈t ke päl ke lon nu, ale wëë wɛ̈t ke päl ke lon nu, ke kɔc bɔ̈ yï piny nɔm DJ. Yïn cï bɛ̈i riɔ̈k kɔ̈u, yïn cï tuɔl ke yïn ye tënë jam ë lok, ku yïn gɛi ku wään yök cɔl kënë dhuëëŋ, Ku yïn cï tuɔl ke yïn ye bɛ̈i kuɔr yök, yïn cuk maan, ayïn buk dhuɔ̈m nɔm tëde bïn. Ye bɛ̈n ke jam wedhie, cï thɔn nyin athir. Yo boy, Chichibat, the most prominent, Manyin bro. Ku yen ë ke chief guest, ku yen acï bï gääu, ee nhiëër nhiɛɛr en wɔɔk. Ye Nhialic pïïr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie wek kɔc ë guëër. Protocol remain observed. Rin cän ye cɔl Majer Agana ku tɔ̈. Anɔŋ barnamij thiëkic arëët tɛ̈ ɛn kan ye MC ke kanitha Saint Peter manë. But an ë cï jam ɣɔn, Fanan Adam Ajaŋ, acan na ye muɔɔc yït wën bɛ̈n ke bï jam, ke ba cɔɔl acan ca bï dhil liu. So wek ca ke leec arëët, ku ka nhiaar arëët acan ba dhil tɔ̈ ɣɔn week, yen ka luɛɛl rɔt force. You can imagine, raan tɔ̈ ke MC, ku wɛn program. Bï ke kat. Yeah, thank you. Raan tɔ̈ ke MC ku wɛn program ku bï ke kat, bï bɛ̈n tëde wek thïn ke ke nhiɛɛr aye nyuɔɔth. Ke nhiaar ënɔŋ wek acie pɛthë. Ɛn acï bɔ̈ can Adam Majaŋ kɔn ë cï bɔ̈ can pan nyiɛɛi guɔ̈u, ku cïn ë bɛ̈i ɛn. Kë bɛ̈i ɛn ë yak du piööc ke piny nɔm. Wek piööc piny nɔm. Anɔŋ raan cï din HIV AIDS acï kër. Anɔŋ raan cï din cieŋ ë Greater Bor acï kër. Anɔŋ raan nɔŋ din piɛth din acï kër. Ë diɛɛr yak ke kër ke kek aa wëët piny nɔm. Ayeke tääu kööl wedding, ku ka ayeke tääu kööl function nɔŋ kë looi community ayeke tääu. Ku të yen ke tääu thïn, aye message duɔ̈n ayeke pass. Ke bänydït ke cɔɔl 1 minute ka 3 minutes, ku lëkë jam ke, aye jam for only that 3 minutes. Lakin week, këduɔ̈n ë cï lɔ raan paande, dhiac ke le piŋ, tɔ̈ riande piŋ, tɔ̈ muktab piŋ, ler Facebook piŋ. Kënë anhiaar arëët ënɔŋ week, week are the right people supposed to use, acan ba message ba disseminated about cäŋ, ku about kɔc juëc kɔ̈k. Ku kë jël ɛn jɔ bɔ̈, kaar ënɔŋ week ke wëi pan ɛn Greater Bor, ba wël wën ke lei nɔm bï aa kek ke ye wek ke jam, bï aa kek ke ya ke lueel, ku wël ka tek thok ba ke nyaai. Anɔŋ kɔc tök ë käŋ kuc kɔc yiic, ke kɔc tök ë käŋ kuc kɔc yiic, ke ku pɛ̈lku keek acan bï wën raai. Ke raan kuc käŋ alɔ ku lueel wɛ̈tde, ku bän yïn raan ŋiɛc käŋ ku lueel ka ba la dhuk nɔm, yïn cï mɛ̈ɛ̈r wei. Yïn cï la bëër raan, wɛ̈t raan kuc käŋ. So na nɔŋ kɔc tök kuɔn kuc käŋ tɔ̈ wei, ku ka kɔɔr bï wɔ kɛ̈ɛ̈k, ku ka kɔɔr bï wɔ muɔɔr, runku gam. Message diɛn ya lueel every time na nɔŋ të cïn kɔc cïn nïïm mal ku laar thïn, ë ya lueel ë tönyda tua thɔ̈r ke diäk. Aa counties ke diäk aya ke lueel, ke ka ye ke cɔl Greater Bor. Wɔ de arëët, lakin na nɔŋ barnamij le rin thïn, ka lɔ yök, ke dhil naŋ mɛn thoŋdɛn dɛ thïn. Kënë yɛn nyiin ɛn adë ke wɔ loi lor ye tök. Yen acie thukul ye tök, yen ye tuul. Mïth bï ku apiööc, lakin akuc jɔl amuk ku yääk, ke cï cam. Nɔŋ raan muk degree, ku amuk master degree, ku amuk PhD, ku na kën yääk, të ben abuɔnde la dɔm, ke ka muur, ku ka ne cɔk cän nɔm. Kam ka rëët ba warɛgɛ kuɔn ba ke yääk, aguɔ ke jam, ku na cä ke yiëp, ka cä jam. An cï bï jam arëët, an cï kɔc aa cä ŋiɛn kɔc juëc arëët, kɔc wën thiëk nyiɛi keek ke ke muk, an dït kɔ̈k, Artists Union, anyiɛi ka juëc arëët, lakin acie ka ke ke bɛ̈n ke la thïn. Kë kaar ba lɛ̈k week, ke ye cɔl akutnɔm bï kɔc nyuc, yen ka yen kɔc röt nhiaar. Ku na ya akutnɔm ye tɔ̈, ku cïn function ye ke juiir ye kɔc cä nyuc, ka akutnɔm aye cɔl briefcase organization. So week ke we ye panɛn, ku nɔŋ ka kuɔn ya ke looi ye wek ke nyuc, ba we nïm bɛ ciɛth ba lɛ̈k, ke we bï ke dhil aa nyiic. Ku na cäk röt cɔɔl ku ba bɛ ya nyuc, ka akutnɔm duɔ̈n ë la bɛ̈n ke briefcase organization. Anɔŋ akutnɔm juëc kɔ̈k, association ke communities ke tɔ̈, but ake cie piŋ, because ake cïn function ke yï ke juiir. Wäär cïn ke naŋ function yï ke juiir, go ke nhiaar arëët lɔ̈k ayeke tɛɛr man bï ke muk bɛ̈nyden. Ke bɛ̈ny thiin koor arëët, but because rin ake yaar, ke yï nhiaar bï ke dhil muk kɔc dït kɔ̈k. Ke na nhiaar arëët acan ba dhil aa nyuc, ku ba we nïïm aa ciɛɛl. Akɔɔr ba ya selective. Na jɔl ke raan, ke we yak dhil nyic ye message ŋö kë bï raan bï lueel. Kan anɔŋ kɔc dït kɔ̈k kɔc mislead. Na cɔl raan dït, ku bï ku lueel message rac, ke message bï kɔc kɛɛk, ke ka cï piɛth. Lakin na cɔl raan blindly, ku bï raanë, ku yïn akuc kë tɔ̈ ye miɔ̈u bï lueel, ke message bï lueel aye lööm ke representation of gurum bï en thïn. Na lueel wɛ̈ɛ̈r ëmanë, ke ka lë bï lueel ke advisor de DCYA, Bor County. Alë bï lööm aya, 'cause an advisor for external affairs, akuma Abior Kueri. Alë bï lööm aya, aka ya akuma Abior Kueri ke lueel kënë, ku ke mɛnh paan Bor ke lueel kënë, in that capacity. Alë bï lueel aya. So, kënë akɔɔr bï raan akën ku lɔ rin anɔŋ kë lueel, ka nɔŋ kë looi, ke bï dhil adak na rou, yɛl këde looi, yɛl bï lueel. Kë bɛ̈n wël cä guur, wek ka ke waan. Kë thiin ba pledge në week, ë 100,000 South Sudanese pound. Ke kë duɔ̈n biu, na nɔŋ ka de looi wek mɛn mɛt kuɔn, ke wek biu kuɔn, ke wek ke ɣɔɔc ë köölë. Nhialic kenë week. Shukran lekum. Ghetto music. Trust Nation for real. Q Record. John, my brother, please. Thank you very much, DJ. Yïn ca lɛc arëët MC Kaka. Acan ca nyiëë lo introduce, yïn ca nyiëë cɔl në, yïn a cɔl legend. An ë cɔl Col Mar, SG of Greater Bor Artists Union, ku ye Jonglei Artists Association. Wek kɔc kuɔn cï guiir ëbën, wek ca kek leec ëbën acan cak bɛ̈n. Raan tueŋ ba kɔn tääu alɛɛc yic arëët, chairman da, man ye cɔl Adam Ajaŋ, man cï kɔc kën work for a very long time, ku cï kënë ca loi rot, awɔ cï ya union. Raan de ba bɛ mar alɛɛc yic, ë legend kebir, Arom Nyɔŋ Kuɔl, raan töŋ kɔc cï Boys Day, raan töŋ kɔc cï röt luɔi use fi Junub Sudan, bï panda bï bɛ̈ɛ̈i nhial, bï panda bï yen alam, ka cï kɔc ë köölë, he's a liberator. A very good cï bɛ̈n wei, ku arɛ̈ɛ̈r kën wɔɔk. Twin brothers, my brother, King D, advisor da, Garang Ŋar Jök, ku jɔl a chief guest, Majara Gany, cï jäl, wek ca kek lec ëbën, ku jɔl a all of you, the artist body. Nyin kääc ɛn ëtënë, ee nyin Secretary General bita Artist Union. All of us, aŋicku man adek yen, Artist Union acie pananin ke pɛ̈i. Artist acie pananin ke pɛ̈i. An aŋic kɔc kɛt, man yen kek musician. An aŋic kɔc gat, man ye kek poet. Wɔ naŋ nïm Voice of the Nile, rɛ̈ɛ̈r kën wɔɔk tën. Wɔ naŋ nïm models, kɔc laat, atɔ̈ Queen of Miss Charity, arɛ̈ɛ̈r kën wɔɔk tënë. Wɔ naŋ yic managers, promoters, arɛ̈ɛ̈r piny tënë. Wɔ naŋ DJs, atɔ̈ kën wɔɔk cï man DJ Guta. Wɔ naŋ nïm MCs, cï man MC Kaka. Wɔ naŋ nïm dramatists and actors, comedians, cï man Akodoma. Artist fraternity adït arëët. Na cɔl kɔc rin ke fanan, ku wɔ bɛ̈n, ku wɔ rin ke artist. Ku union artist, ee këda wɔ bï wɔ kɔc cï guiir tënë, ku ja all of us fans. Kë mɛt wɔ nïm ëköölë, Adhuma. Adhuma raan cɔl Ajaŋ, Ajaŋ Lual Deŋ. Ee raan cï cïn kën wɔɔk arëët ë dhaman bäär, abï nyin jak bïn jäl wäär kënë run ke mia, 100 years. Go kɔc ke dhïth en, kɔc ke dhïth, ku mïth ke mïthke, go nyuc piny ku luelkë wɔɔk, wo bï nɛŋ celebration buk looi, bï wɔɔk Ajaŋdït buk yen farewell. Wut Acueek acï rɔt ben jɔr man yen pan Lual, ku luel fananin kuɔn ke Jonglei State. Artist kuɔn ke Jonglei State, abuk ke yen miɔɔr. Miɔɔr bï kek la nyuc piny, buk wëlkɛn ke la tueŋ bï ke lueel. Aman yen kek tɔ̈ wɔk ëköölë, Adhuma, raan cɔl Ajaŋ Deŋ cï pïïr for 100 years, yen ka luku celebrate. Aman wek kɔc cï guiir tënë, athiɛɛi arëët në raan ëbɛ̈n ku aya ŋɔɔth, bï raan ëbɛ̈n bï dhuk baai, ku bï nɛŋ run ke mia. Aman waŋ maŋ cï röt cän dɛ̈ bɛ̈n. 100 years is not simple. Agut cï yɛn adɛ̈ kɔc ba nɛŋ 96 years. Yeah, kɔc ba nɛŋ 96 years. Kë lëu ba jäl maar tënë wek kɔc kuɔ is, yöŋ yï wɔk nɛŋ Artist Union. Alëu bï raan nɛŋ alëu bï lueel, yöŋ yen community wɔk yen artist. Yöŋ yen community wɔk yen artist. The thing is, artists akek a wing for peace building. Akek a cin lëu kek a lo use. Okay. Acï Akodoma acï lueel aca English ca lo use. Okay. Akodoma ayidu, lakin kɔc rɛ̈ɛ̈r, majority of them are fananin. Fananin a guɛl English ëbɛ̈n. It's a modern language. Yen acï rac malec, na cï guɛl English, ka ba jäl piɛŋ thïn, wɔ tɔ̈ Juba, the capital city South Sudan. Raan ëbɛ̈n guɛl Arabi, raan ëbɛ̈n guɛl English. Aya yo wɔ piŋ ɛn ëbɛ̈n. Arabiya. Acï rac, ma mushkila, ana bu kelem bira, bira, bira. Kë ka ba lueel akï, ku wɔ ye body bita Artist Union. The reason you wɔ röt cɔl body, ee buk nyin a tiit röt. Buk käŋ a tïŋ ka wën wɔ nuaan, ku wɔ ye artist. Ku buk ya nyuc piny, ku buk ya tïŋ ye dhöl yïn dï lëu bï wok communities kuɔ kuɔny. Ku buk ya kɔc wën ke ke dhaman kɔɔr ke wɔɔk. So, wɔ piɛth arëët acan cï wut da cueek, acan cï wok nyiɛɛr dhaman cït kënë. Ku cï wok yiɛn time, lëu bï wok nyuc piny, ku buk bɛ diɛt röt, ku buk bɛ luui sharing. Amath, amath, amath ya, acan buk nɛn ka kɔ̈k lëu buk ke luöi baai. Aman wek fananin, ku yok poets, ka piɛth acan buk ya mat, ku yok models, ku buk ka juëc buk ke looi. So, acïn kërɛɛc cï rɔt wööc, malec, da cueek community akën bɛ̈n ëköölë, because keek abɛ nɛŋ rɛɛc cï rɔt looi nɔn keek, ku dï cï kë tök kenë wɔɔk. Kɔc juëc kääc kenë wɔɔk wei artist body, ë support bïk bɛ̈n ku akën bɛ̈n ëmën. But acïn lui yen, next time abï tök kenë wɔɔk. So it's time for us acan buk lui party, ku buk lui mingle, and then we get to know each other. So, Kodoma, English cam wang arëët, thank you very much for your time. Takë yen wɔɔk, and let's celebrate. Buku hope, buku nɛŋ 100 years, ca jaŋ Lual Adeŋ. Thank you. One song? Yes. One song. Okay. Yen adu ba. Yen adu ba. So, Jero Gil, Jero T, General Kira Timba. General Kira Timba. General Guma Timba. Katiba Bana. General Kira Timba. Nyan wut Pakeer. Nyan wut Pakeer. She's a falling love, falling love. Prayer. She is a golden girl, golden girl, a young man's prayer. Thank you. Mugit, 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 DJ. For the great performance. Ladies and gentlemen, wala tueŋ apiɛth, ku wala tueŋ man with entertainment. And it's time to give you a surprise, ladies and gentlemen. Put your hands together for Manaba Junub, Legend Kabir, George Joe, all the way from Europe. Lëu ku buk cuɛt ë nɔm, ku nyaku kɔc nɔm dhïm nɔm. Nɔm ë piny ë nɔm, nɔm cï kɔc röt ë gam. Yïn kërɛ nɔm nɔm ka cï lëu ba gam, na de kɛn raan nɔm nɔm, nɔm ë ye nɔm. Lëu ku buk cuɛt ë nɔm, ku nyaku kɔc nɔm dhïm nɔm. Yen nɔm cï bɛ̈n ë ya kërɛ nɔm. Nɔm abaŋ luui ye nɔm bä na këden puɔth ë piny nɔm, ku yök nɔm. Ku nɔm abaŋ tuuc ye nɔm. Nɔŋ abaŋ cïn kë looi nɔm, abaŋ de mut anɔm, mut anɔm ë pei nɔm, maŋot bï naaŋ nɔm. Kë geer anɔm, ku dhuk anɔm, ku lɔ ku mut anɔm. Ku caŋ ye yïn nɔm, cɔk riŋ ë nɔm, ka lɔ ku lek ë nɔm, yïn nɔm, ë cï wuɔ̈c piny ë nɔm, kë cɔk dhïn ë ya nɔm, ku lɔ ku mut anɔm. Të kën rɛl nɔm, ayo nɔm, pa nɔm de nɔm, rëër nɔm. Ku lɔ ku tɔɔr nɔm, acï bï ni nyic ë nɔm, yen nɔm, nɔm de nɔm, ë nɔm nɔm, ɛn ë tɔɔr nɔm, ë nɔm de nɔm, ë tɔɔr nɔm nɔm. Nɔm ë nɛɛr kën ë nɔm de nɔm, nɔm de nɔm, cï bï ni a drug magic government. Ke thöŋ ke na wëu ku tik ku meth ku baai. Ai luel anï ka cï message luel, ee kënë cï, kënë, is that not a good message? Aluel nɔm dhal alëu ku cuɛr ku nyiëŋ ku kɔn nɔm, nɔm nyiëŋ ku kek nɔm. Aiwa. Atɔŋ ma ye government straight to the parliament. Ai. Ala dït ë luel aluel lele. Luny ke bei ke thuk ku kuat ke rou. Ake ke naŋ miɔɔr wën akɔ̈u, ake ke rɔt looi ane cï thar wën akɔ̈u, so an cï röt ya wën ë rum wën akɔ̈u an yen. Ku be ku kaŋ bɛ looi, so yen ka can a lui yen ku rɛn MC. Kai Kamuria. Ei, cï kɔc ru jam. Ai, cïn mikila, aluel alɛn miɔɔr cï lɛt maar, lɛt atɔ̈. Put your hands together for one, two, three, let's go. Doctor Dave. Nhialic madhɔ̈k thiëëc diäär akek märkua, acie madhɔ̈k thiëëc diäär akek märkua. Nhialic madhɔ̈k thiëëc diäär akek märkua, acie madhɔ̈k thiëëc diäär akek märkua. Akek bänydït ku akek nyïn tïï, në këric ëbɛ̈n ba. Akek bänydït ku akek nyïn tïï, në këric ëbɛ̈n ba. Raan jam bɛ̈ny Kiir Mayardit ke cie bɛ̈n, yïn de adu moc agɔ̈t, ba yïn yep piny community. Raan jam bɛ̈ny Kiir Mayardit ke cie bɛ̈n, yïn de adu moc agɔ̈t, ba yïn yep piny community. Cie bɛ̈ny kadï, ku wek aa cä bï bï yen, ku wek aa nin amär anin. Raan ëbɛ̈n acï lony, yak bɛ̈ny lek ka cï. Ɛn anhiaar panda, ye rölda, pandït yɛn dhïn baai bana, pandït yïn dhïn baai ba, panda kïda ɣɔ̈k DJ. much, my brother. Agut cï, ladies and gentlemen, I want to announce to you that Charity Family, kek acï wɔ kuɔny, ku ka cï wɔ pledge 150 US dollars, ku abuku collected man thiɔ̈k day 20, on Friday, day 20 May. Yen abï wɔ la lööm acï wën bï gääu. This message comes from the Queen herself, Queen of Charity 2021-2022, Queen Sarafina Nyiel, ku acath kën Christina. Thank you so much for coming. Kek aa lui request, ayï bïk jäl. So we are going to release you officially to leave. Thank you so much for the support and see you next time. All right, ladies and gentlemen, agut cï tënë wɔ la tueŋ apiɛth and në ëmɛn, ke wɔ bɔ̈ nïïm bɛ yen speeches diäk, but before that, I want to recognize nyïïr cï bɛ̈n. Taban nyïïr are part of us and we are happy that nyïïr are always supported it. Yen nyïïr ke Oxygen, ke wum de baai, ye baai wei. Yen ye ma kɔc jam ku luel ye raan kën thiëk Oxygen aya tïŋ cï bäär de Juba ke cie Jiëëŋ. Ke nyïïr ke Oxygen, nyïïr ke baai da cuëëk në nyuak yic. Ŋäär keek në bɛ̈ny Yar Dun Acuëëk de Lual. Thank you so much. Wën nyïïr cath kënë yïn ëbɛ̈n. Again, nyïïr ke Paruai ya, kek dhiɔp cä, nyïïr ke Pandit, nyïïr ke First Class, nyïïr ke Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, please, you are recognized. Ku jia du Flower Girls aca ke recognize ya ke groups ke nyïïr cï bɛ̈n në wɔŋ ye köölë, ku acuk kek leec wek nyïïr, yen acïn mïckëla kalam dia lau thok, so aca tïŋ nhial wek kɔɔr lɔ ke dollars luɔi pledge, yen acïn dhaman bï we bɛ jam, but yak ka cɔɔl, ba ya gat piny, ku dollar kuɔn ka ba ka bï ya caal. So ja we piɔ̈ɔ̈th guïn ë maath ëtɛ̈ɛ̈n, ku dac, na ye 5000 dollars ke ca reec, ku gun aca 1000 bɛ̈ɛ̈i, yak acïn mïckëla. So jak lueel yak kan bï ya bɛ̈n na week alɛ dhamanduɔn. Good evening, ladies and gentlemen. I want to give a chance to nɔŋ bɛ̈ny Makol Cuɛi, bï luɔi brief, very short speech. Wek ca ke muɔ̈th, kɔc cï bɛ̈n ɣɔn wac, protocol is remain observed. Kë ba kɔŋ lueel, aa kɔc cï bɛ̈n ɣɔn wac, kɔc cï bɛ̈n ɣɔn wac aa ka juëc ken acï ke puɔ̈l, ku abɛ̈n bïk bï daai ë kënë, ku bïk bï piŋ kën, kën ɣɔɔk ëtök. So wek ca ke loor në rin ke Greater Bor Artists Union. Në kënë cök, ku my brother, Adam Ajal Manyar, aba leec, acan cï kë cɔl akutnhom Bor, Greater Bor Artists Union, cï ca piŋ në baai, baai cï bɛ̈n. So, thɛɛr wään aliu acïn kë cït kënë acie rɔt piŋ. But ëman thiɔ̈ɔ̈ŋ, ee rɔt piŋ awäc ka yen miöör ɣɔn waai. Shukran, mabruk, Comrade Adam Ajal. An lor wään maath, brother, ku ye panandït awai, wä dɔc piööc wä tɔ̈ wä röt kec, raan ë cɔl Arop Kuɔl. Mabruk, cï Nhialic cï bɛ̈n, de dhaman cït kënë. So, yïn cuk loor, Nhialic kënë yïn. An cï bï lɔ tueŋ arëët acan akɔ̈l ë cuɔl, kë ba lueel wek kɔc cï guiir wek panɛɛn, ee kë cɔl yithia, në kë cɔl akutnhom, yen ke kë kar ba lɛ̈k week. Ku yithia de panan ye ŋö, yen ke kë kar ba lɛ̈k week. Panan, ee raan ë këpiɛth looi, yen ke ye cɔl panan. Acie raan ë kërac ye looi. Panan de ye ciök ëtɛ̈ɛ̈n, ee dhëëŋ. So, ee yïn lɔ, ee yïn kërac looi, ke yïn jäl, ke dhëëŋ aliu thïn. Kënë aa yï lueel wek panɛɛn, ciët ke wenïïm. Ee cï ya cɔl panan, ke ke piɛth arëët. Panan, example, ee rɔt nyuɔɔth ë tɔŋ Gäräŋ, ë tɔŋ raan ë cɔl Doctor Many Mayul. Acïn kööl cïn ë cath ke cï dïïl. So yakë dïïl wek panɛɛn, can bï ya riëëu guɔ̈p. Ee kënë akar ba lɛ̈k week. Panan acie raan ba cath ke yïn cï cök yen ya ku yen ya, pal Abraham Akɔl Cuɛi. So kënë akar ba lɛ̈k week. Në kɔc cï bɛ̈n ɣɔn të wääc, param unity paan Bor atɔ̈ në wecin. Unity Greater Bor atɔ̈ në wecin ku we panɛn ke paan Bor. Ku unity paan Bor ku riɛɛk në wecin, ka cïn kë piɛth bɛ̈n, bï bɛ̈ɛ̈r bäk bɛ looi. So luɔi kë tääu unity tueŋ, ku nhiaarku röt, ku paan Bor abï ya paan piɛth, paan ë Jɔŋlei abï ya paan piɛth. Yen ka bï Nuɛɛr wɔ piŋ, ë cï wɔ mat ke wɔ ye Greater Bor. So ɛn, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, an cï bï lɔ tueŋ, ku yen ke kë lɛ̈k week. Ɛn kën guɔ lueel këde kan piny, yïn kaka, ke ya kɔɔr ba lueel ëkë. Ɛn ë jam ku lueel, panan, liu panan, ke piny ala mum mum cï thöl liu cïn, thöl cïn nyɔk. So, we panan, a we ë thöl, a we Newton ë thöl yiic. So, we yak ɣɛɛr në paan ë Junub Sudan, ku yak ɣɛɛr ë paan Bor, ku yak ɣɛɛr në piny ëbɛ̈n, ku Nhialic abï we kony. An bï kony ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wow. Wow, thank you. Thank you, thank you so much, Bɛ̈ny Makol Cuei, for the nice and wonderful speech. Akut cït ënë, aca lɛ̈k wën ya yen wɔ cath ë tuŋ de nyïïr. Yen ɛn cï gɔl wën Oxygen. Wën Oxygen Girls, nyïïr ke baai da cuek. Ayek lueel yen wɔ ya nhiaar kuɔ̈ri. Wek thii yek cï bɛ̈ɛ̈ŋ cï ke thiök. Ku ke dï kën, ku dï kën, ku kën bɛ lueel pleasure cuk bɛ̈ɛ̈i kac. Because yen acie nyïïr kɔc tɔ̈u nïïm. Yen alueel ke we buk ke yiën ke thiindanë, ku nɔŋ ɣɛn ya tïŋ ke wën dhil arëët, acï wën gäk arëët cï lueel pledge, acï 200 US dollars, US dollars dïïtë. US dollars dïïtë, that big money, that big dollars. Yen acï ke muɔc ke pledge. Yeah, thank you so much, Oxygen Girls. We cuk kek leec, ayï bäk yök very soon from Monday ëtɛ̈ɛ̈n. From Monday ëtɛ̈ɛ̈n to Tuesday. Yï thaar rou kadiäk, wek acïn adiɛɛr. Amɛn, wek kɔc ke finance, bäk lɔ kuec, jak account jadid. Lɔ ke kuany ke, lɔ ke cor. Good evening, ladies and gentlemen, wala tueŋ, ku ke entertainment. The cool entertainment, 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 and put your hands together for Chola Kuto. Wek pan nɛn. Nyïïr ke kɔc wec aca muɔ̈th arëët. An cï legend, rou bï nyɔŋ kuɔl aca muɔ̈th arëët në këpiɛth cï looi, cïn wɔ bɛ̈n në wɔk man tɛ̈ yïn cï kat. An cï bɛ̈ny Adem Ajaŋ aca muɔ̈th aya. So cïn këdït ba lueel, ku ŋär jök thiëkthiëk, ku Doctor Mai Mai Mabai. DJ, Yen athɔn duk dan köl ba rɔt ba them ëmënë, an, ke thiɛ, ba diɛt dhɛ̈rkë. Yo, Senator Boy, our boy in the building. The baddest, the toughest, the machine doctor. Yes, sir. Selector Boy, our boy, bring it up. Dul. Thank you. Anyar Yol Mathiaŋ. All right. Ladies and gentlemen, thank you so much, Chola Kuto. Ayen wok cak dai kɔɔr thaa thok ëbën. And before that, ladies and gentlemen, ka ba lueel, I wanna give you hip hop, ladies and gentlemen, and put your hands together for King D. Name cɔl Kurinya Ciek. An cïn wun nɔŋ in ŋɛɛr ke awundiɛ. So, around Lake State, my dad's from Yirol. Ku ma atɔ̈ wun, Dai Cuek. Ma wɔ nyan pan Yol. Ke we cä ke leec, arɔ yue ya mɛn Jɔŋlei ya. You know, in the game, wɔ kɔc yï power, wɔ ke cɔl mujrimin, lakin it's not that one. We still have the message, you yen kɔc. My brother Chol Mar, yïn ca leec, we started with Chol Mar long time ago back in year. Comedian, quite around. Ain't going to talk much. DJ, thank you. Yeah. You know, hip hop acï rëër lec, lakin ayok them thoŋ Jiëŋ. It's something that it's more of English and Arabic, but today, alui ku duɔ̈k thoŋ Muɔnyjäŋ. Hakada. DJ. Keke ke piɔ̈ɔ̈c yïn bɛ̈n Juba ke purɔ ku looi, purɔ ku looi. Anɔŋ ka ye kɔc ke bï paka, anɔŋ ka ye kɔc bï second, anɔŋ ka ye kɔc ye bï mama. Nigga, cak wɔ kɔc wïc Juba ye le kën mamnu, kën mamnu. Na ku rɔt la looi, nigga, yïn a very you know, very you know. Nigga, cak wɔ kɔc wïc Juba ye le kën mamnu, kën mamnu. Na ku rɔt la looi, nigga, yïn a very you know, very you know. Juba be fight and young. Look at your brother on the ground with a bar on his face, scar on his head. Yeah, keep your okay. The moon is right, right across joy. I go to my healer, you can. That is just a very good game. Play for the life like it every day. Niggas that know there's a better day. The niggas be killing like every day. The street to my mind like the game. Hey, know what you want, girl, hey. Know what you want, girl, hey. Ku jɔl a ma jɔk ë thïn. Pakë da piɛŋ ë da wëmi. Takë kuaŋ a piny ku lɔ ku thukul. Kala mi ke ya piny. Bana ka cï yök kuany. Asï yïn ka bï bɛ̈n a ŋany. Wa wä kï mi, ya kï mi nyɔɔŋ ë dhil a mi piny. Ya kï mi kuɛɛr kï kï cï mi nhiɛɛr. Cïn cïn ë jɔŋ. Cïn cïn anɛi. Anɛi mi dɔ̈k ë rɔm awën. Akuma, we need intervention. Kill the cover our nation. We need to be serious in action. Things are not good as I mentioned. Hey, taku panga, taku sukuli, sukuli. DJ, DJ. Thank you, MC Kaka. It's my pleasure to be here. Ain't going waste time, you know. An cï piɔ̈u miɛt arëët ya bä mɛn ɛn cï tïŋ tënë. I'm feeling home tonight, you know that. Thank you so much. Thank you so much, King D. Ladies and gentlemen, that was hip hop. Taban jɔl ni ye kööl music bï la bï nyuɔɔth nyin. Bï we nyiëc cï kat acie kërë thoŋ Jiëŋ ë tugɔɔr lɔ dan ë tui bï lɔ kërë. We are going to another level. We are going to another class. Thank you so much, King D, the hip hop superstar. Ladies and gentlemen, kdït, kdït, kdït. Aiwa, the father of music in South Sudan. The liberator, legend kebir, Ustan yen piööc kɔc ëbën, actually, music ëbën ayök from them. A grandfather bita music, ku ke father nɔŋ kɔc kɔ̈k wɔ tënë në dhiëëth yic, e liberator cï baai thɔ̈ɔ̈r, në ye kɔ̈u, ku në ye thok në diɛt, ku jiak riëëc ëbën. Ladies and gentlemen, put your hands together for Legend Kabir, Ustaz Arok Nyam Kual. Wek ba muɔ̈th bän mäth apɛi, kɔc ba leec, kɔc, yeah, Artist Union, ala rasum bɛ̈ny, wek fananin, acï puɔ̈u miɛt apɛi kë cäk looi, lano fanan acïn abun kanitha, fanan acïn aduk, acïn raan ë maan, raan ëbɛ̈n ya raande. Kë ca yök tëdun tɛ̈ɛ̈n anhiaar, ku bï Junubin ëbɛ̈n bï ke thïn, lano tiɛɛl acï dït kam fananin në ɣöön kɔ̈k, ku aliu Bor. So, mɔ̈kkï, shukran. Tueŋ. Jɔt. Shukran. Nyuc piny. Ee yen wek kɔc kuɔ, piny na cieŋ nɔm ë käŋ ke rou, cieŋ ë këpiɛth ku kërac. Cï man ëkööl alɔŋ ë käŋ ke rou, alɔŋ ë kërac ku alɔŋ ë këpiɛth. Kërɛɛc de ëköölë, Anɔŋ kɔc juëc nyin jäl ë Junub Thudan, ku jɔl a raan töŋ yen ë cɔɔl ɛn Adam Ajaŋ, gut cït ëmɛn, ë wäl en ë kuatic, cï baai luɔ̈ɔ̈i, cï nyin jäl paan ë Nairobi ë cɔɔl Mayen, mɛn ë Lul Luan, ë cɔɔl mɛn adït. Ë töŋ de kërɛɛc de ëkööl. Kë piɛth ye köölë, ë cï plan nïn, ku paan ë Junub Thudan, cï mïth ke paan Bor, ku paan ë Jɔŋlei cï ke mat nïïm ka pol ëtök. Jakë tïŋ na käk dït ke rou, ku ka röt tääu kööl tökic. Kën alë bï wo nhiaar dhuɔɔr lɛɛc në thaade, bï këpiɛth acä cal pei, ku na nɛŋ kërɛɛc cï bɛ lɔ bɛ̈n ke wën ë Makuei dɛ̈t. Yen Col Maar Anyuɔɔn, yen ë Secretary General da, acï introduction ke mat wën yï me kɔn acï ŋiëc lueel wën. Ë tëtï, ë të Dacuëëc community, ke kɔc ke yïn wook, ke pïu ye köölë, akën bɛ̈n ë köölë, lanu, raan wën ë ca lueel, abïn body de abï bɛ̈ɛ̈i nhial. So, kɔc juiir të bïn yen tɔ̈u thïn. So, family ëbën atɔ̈ tëtï. Kë cɔɔl ɛn jɔ rɛ̈ɛ̈r wën awek, ë leadership. Nɔn piny acïn nɔm ë käŋ ke rou, ŋɛ wek tïŋ wën ë ɣɛn kën kɔɔr ë ka cï diër. Ku ɣɛn kën rɔt jɔt ë tïŋ min wën. Pa kën abï kɔ̈ɔ̈c ya. Yen wek ke cï kɔc cɔɔl, kɔc juëc aake cï ke cɔɔl masawada, ku ë Jɔŋlei ku ë ku paan Bor. Wo cï leadership ë Deŋ Wuɔɔr acuk cɔɔl, weŋ de köön ë weŋ de limit diäk. Ku akuma ɣɔn ye luɔi pom, akuma Deŋ Wuɔɔr ë ku cɔɔl, ku ke absent, cie bɛ̈n. Kën abɔ̈ ku jɔ yök ë plan yïn ke paan Bor. Nɛŋ thaade. Wo cï kɔc juëc wën ke lëu bï wok jam, acuk kek cɔɔl, ku ka cï raan töŋ cɔl Majir Agany, Gany Aguto, acï ke thiekic, acï kööndan cä thiekic, ku cäk tïŋ tëtï acï raan cï nyuc cä wën wok arɛɛth thïn. Ku wek kɔc kuɔ, speech bï abï ku, kë bän jam thïn an cï title acä yök wën, ku yen ke kë bɔ̈ kënë ɛn. Ku wek plan yïn ke paan ë Jɔŋlei, ku yakë mïth Bor. Wek lɔ piɛth, wek lɔ piɛth, ku wek bï lɔ piɛth. Lɔŋ one my brother cï dït ke run ë tïŋ ku lueel kë cɔl nöm, nöm. Na ye wok thoŋ tui cɔl mom. Yen ke ya raan, ku nɔŋ kɔc kɔ̈k cï miëm ke ɣɛɛr, ku cï ɣɛɛr la käm, cï ɣɛɛr ke cïn ë thaade. Ku nɔŋ kɔc kɔ̈k ŋoot miëm ke, ku ka piɛth nïïm ka lëu bï baai, lëu bï cɔl atueŋ. Kën akɔɔr buk nöm, wɛ̈t cɔl nöm buk deet ë yeŋö? Na la nöm yen ke ya raan. Alëu bï nöm tak, ku lueel ke piɛth ëkööl abï riɔ̈ɔ̈k bï rac. Ku alëu bï nöm lueel ke ëkööl, ë miëth abuk bɛ cam wedhie ku jɔ daal. Ku alëu bï nöm rɛɛc kuc alëu bï tak, ku lueel miëth abï lëu cam ëtök. Yak tïŋ dan nöm, cïn mac guɔ, ku yen riic nöm. Ustaz Arok Nyɔŋ Kuɔn, yïn ca leec arëët. Na cä Arok Nyɔŋ Kuɔn ku cï a perform, ka cï ket ë occasion dan ë köön ke ŋa kɔɔrku? Ŋa kɔɔrku? Na de ŋic ku lueel ë thaade, ka buk ya lueel ku loiku. leŋ tak ku thaade, ke buk ya tak ku loiku. Counties kɔ̈k ke diäk, eeŋa le wek bï ke röt aa piŋ? Cï lëu bï röt piŋ, because aake dhiëëth tiŋ wääc, aake dhiëëth mony wääc, ku awääc piɔ̈ɔ̈th nïïm ken aa wääc në raan dït nɔm ku raan koor nɔm. Cï lëu bï röt piŋ kööl tök. Tënë wek kɔc kuɔ, alɛɛc an, wek kɔc ke paan ë Jɔŋlei, mïth ke Jɔŋlei cï bɛ̈n në rin ke music, ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k luɔi keek. Paan ë Jɔŋlei ca thiëkic, wek ca kek le wek kɔc cï bɛ̈n ëköölë. Yïn wänmääthda Gɛ̈ny Ŋär Jök, yïn bä recognize arëët. Cï kɔc bɛ̈n wook, yïn ë leadership yic. Na lɔ ku kuɛny röt ëmɛn, ke kɔc cä rɔt nyɔŋ kuɔn atɔ̈ baai tënë cït kat. Arɛ̈ɛ̈r ë ɣän ke cäi, miäkun bä rɔt ya cɔɔi ŋa? Yɔŋ looi dhaaru, ku eeŋa bä kɛ̈ɛ̈r ë miäk? Ku wook pinyda cï gääu, ku wo lɔŋ pïu, kë bï ya thiɛɛc ëköölë, ë buk ke pïu kuɔn buk ke dei. Na nɔ, kë bï ke thïn yen cï Col Maar Anyuɔɔl wën wën, ë Dacuek community, ke wut Palual. Yen ka jiël ku kuany yïn, ku kuany raan jam. Raan ë cɔl Jäŋ ë Lual, Lual ë Deŋ, ku raan cɔl Jäŋ ë Deŋ Gɛrɛŋ ë Lual. Paan Bor ëbën, ɣɔn ë cɔl Kiir ku cɔl Thɔn, acï pïu kek acï kek yök ɣɔn. Ku jɔ community jɔ lueel awëŋë, cukë yiɛ̈n week, ku wek kɔc paan Jɔŋlei kɛ̈ɛ̈r nɔm ë kapiɛth. Miɔɔr acukë yiɛ̈n week wek artist. Ye ŋa de wun le wël luɔi bï a raan tök en bï en bɛ cuer? Lëkë gam ë Adam Ajäŋ en të jän an thïn. Ku kua, miöök kɛn ke ke cɔɔl ë cɔɔl döör juu. Raan cï kɛ̈ɛ̈k ë raan ë ŋa ye duöör, ë ŋa ye looi bï aa këpiɛth, bï dɔ̈ɔ̈r bï looi. Na ye thaarë, kënë cïn kë kɛ̈ɛ̈k arëër ye tëën looi kën. So miɔɔr ë buŋ wään tɔ̈ kën yen ëbën ke buŋ tɔ̈ wo kɔc Bor, cïn raan cï döŋ wek buŋ wään yic. So aluel ka thiɛɛi në wook. Wɛ̈t cïn akëdï, wɛ̈t cïn akëdï, ee leadership da. Wok röt cɔn rin ke rou. Woi Greater Bor Artists Union, woi Jonglei Artists Association, which is also union. Ke ka rin bɔ̈ ka ke rou. Jɔ rin ke diäk jɔ ke bɛ̈i. Bï wo ya cɔn mɔ̈ɔ̈r, bï wo ya cɔn wuur, bï wo ya cɔn nyankui, ku bï wo ya cɔn wënkui woi mɛnhdu. Ku rin ŋiɛc ka rin ke rou. Yen ke wɛ̈t ciëëŋdï kan, rin ke ŋic keek, aa rin ke rou, ke ka ye wo röt cɔɔl. Cɔl ɛn ë bɛ̈ny de Greater Bor Artists ka gam. Cɔl ɛn ë bɛ̈ny de Jonglei Artists Union ka gam. Ku rin kɔ̈k kuɔn jɔ yïn rɔt cɔɔl ëtök. Yen ke wɛ̈t ciëëŋdï kan. Ku shukran, wek ca kek leec.